Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Nim czas się począł, zanim wszechświat powstał, istniałeś, Boże, pełen majestatu, mieszkając w blasku niedostępnej chwały własnego bytu. Gdy rozpocząłeś swoje dzieło stwórcze, wyrzekłeś słowo, niech się jasność stanie, i oddzieliłeś dzień od mroku nocy, granicą światła. Ten dzień ogłasza Twoją obietnicę tryumfu życia nad rozpaczą śmierci. Bo kiedy rankiem Jezus powstał z grobu, zwyciężył ciemność. Prosimy Ciebie, wszechmogący Panie, niech płomień wiary nigdy w nas nie zgaśnie, a grzech i smutek nie ogarnia duszy, bo Jego ludu. Obmyć i zwili świętą krwią Chrystusa i Jego męką pojednani z Tobą, natchnieni łaską Ducha wszelkiej prawdy, wielbimy Ciebie. Pan rozciągnie moc swego berła ze Syjonu i będzie panował na wieki. Alleluja. Rzekł Pan do Pana mego: siądź po mojej prawicy, aż uczynię Twych wrogów pod nóżkiem stóp Twoich. Pan rozciągnie moc Twego berła ze Syjonu. Panuj wśród swych nieprzyjaciół. Przy Tobie panowanie w dniu Twego triumfu, w blasku świętości. Z łona jutrzenki zrodziłem Cię jak rosę. Pan przysiągi tego nie odwoła. Tyś jest kapłanem na wieki na wzór Melchizedeka. Pan jest po Twojej prawicy. Zetrze królów w dzień swego gniewu.
on po drodze pić będzie z potoku. Dlatego głowę podniesie. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan rozciągnie moc swego berła ze Syjonu i będzie panował na wieki. Alleluja. Przed obliczem Pana zadrżała ziemia. Alleluja. Gdy Izrael wychodził z Egiptu, dom Jakuba od ludu obcego, przybytkiem jego stał się Juda, Izrael jego królestwem. Morze to ujrzało i uciekło, Jordan swój bieg odwrócił. Góry skakały jak barany, pagórki niby jagnięta. Cóż ci jest, morze, że uciekasz? Czemu bieg swój odwracasz, Jordanie? Góry, czemu skaczecie jak barany i niby jagnięta pagórki? Drży ziemio przed obliczem Pana, przed obliczem Boga Jakuba, który zmienia opokę w jezioro, a skałę w źródło wody. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Przed obliczem Pana zadrżała ziemia. Alleluja. Zakrólował Pan, Bóg nasz wszechmogący. Alleluja. Alleluja. Zbawienie, chwała i moc należą do Boga naszego. Alleluja. Bo Jego wyroki są prawdziwe i sprawiedliwe. Alleluja. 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 Chwalcie Boga naszego, wszyscy Jego słudzy, którzy się Go boicie, wielcy i mali. Alleluja, alleluja. Alleluja, bo zakrólował Pan Bóg nasz wszechmogący. Alleluja. Weselmy się i radujmy i oddajmy Mu chwałę. Alleluja, bo nadeszły gody baranka. Alleluja. A jego małżonka się przystroiła. Alleluja. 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 Chwała Ojcu i Synowi. Alleluja. I Duchowi Świętemu. Alleluja. Alleluja. Alleluja.
jak była na początku, teraz i zawsze. Alleluja. I na wieki wieków. Amen. Alleluja. Alleluja. Zakrólował Pan, Bóg nasz wszechmogący. Alleluja. Błogosławiony Bóg i Ojciec Pana naszego, Jezusa Chrystusa, Ojciec miłosierdzia i Bóg wszelkiej pociechy, Ten, który nas pociesza w każdym naszym utrapieniu, byśmy sami mogli pocieszać tych, co są w jakiejkolwiek udręce, pociechą, której doznajemy od Boga. Błogosławiony jesteś, Panie, na sklepieniu niebios. Błogosławiony jesteś, Panie, na sklepieniu niebios. Chwalebny i wywyższony na wieki. Na sklepieniu niebios. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Błogosławiony jesteś, Panie, na sklepieniu niebios. Nikt nie może dwom Panom służyć. Nie możecie służyć Bogu i Mamonie. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu Zbawicielu moim. Bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia. Gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich. Strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie. Jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Nikt nie może dwóm Panom służyć. Nie możecie służyć Bogu i Mamonie. Chrystus Pan jest naszą głową, a my członkami Jego ciała. Uwielbiajmy Go i z radością wołajmy: Niech przyjdzie, Panie, Twoje królestwo. Nasz Zbawicielu, uczyń swój Kościół żywym znakiem zjednoczenia całej ludzkości i skutecznym narzędziem zbawienia wszystkich narodów. Niech przyjdzie, Panie, Twoje królestwo. Bądź zawsze z kolegium biskupów i naszym papieżem Franciszkiem. Udziel im daru jedności, miłości i pokoju.
Niech przyjdzie, Panie, Twoje królestwo. Spraw, niech chrześcijanie ściślej zjednoczą się z Tobą jako boską głową i swym życiem świadczą o Twoim królestwie. Niech przyjdzie, Panie, Twoje królestwo. Racz obdarzyć świat pokojem. Niech wszędzie zapanuje bezpieczeństwo i zgoda. Niech przyjdzie, Panie, Twoje królestwo. Udziel zmarłym chwały zmartwychwstania. Spraw, abyśmy się stali uczestnikami ich szczęścia. Niech przyjdzie, Panie, Twoje królestwo. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ty zawarłeś wszystkie nakazy świętego prawa w przykazaniu miłości Ciebie i bliźniego. Spraw, abyśmy zachowując Twoje przykazania, zasłużyli na życie wieczne. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.